Boas horas, nhas gentis lá na casa. N ta spera ma nhos sta tudu dretu. Anos pa li nu sta dretu. Nu ka podia staba más feliz, más gratu. Oji nu sta ta resebe li dos pesoas txeu spesial pa nos i ki sta ta traze-nu kontiúdus ki realmenti ta ben traze txeu, ta leba txeu pa nhos lá na kaza tanbe. Nton, N ta ben dexa-l el ta aprizenta se kabésa. Bon, boas horas, nha nomi é Sheila, mas N konxedu pa Mana, Mana di Zeza la di Gil Bispu. I kel otu konvidadu é nha maskotinhu Eliezer, nton é é isu. Enton, kuzê ku ten pa fla-nu sobri bo? Kuzê ki, alén di bu nómi, abo é kenha? Ami? Ami é un minininha sinplis ki nasce na Gil Bispo, kria la na uns 4 anu pa 5 anu, N kumesa ta lenbra nha mimória li na Somada, nha mai na kasa renda, kel bendi nha mai ta bendeba la na Jiti, la na bar di Jiti, N ka sai ken ki Somada ya konxe, la ki N kria, la ki N kria, la ki é kau di studa, kau di kume, alvês kau di panha djonga, i i ba ta bai ti ki N panha 18 anu, nha dipôs nha mai ben para di bende, kumesa kel trabadju né. Na kel na kel kuza di bu mai ka tene komu bu finda skola o studa N kumesa nha trabadjinhu pa N oese mas pa la N ta ben konsigi studa na kel kuza prontu kantu ta xinti N sta un adulta dja sen da konta Bu ta ku lenbra nhas bu ta mininus. bu ta lenbra di bu primeru trabadju? Nha primeru trabadju ma ki N ta fla-u ami ami N kumesa pega dinheru na mon sedu. Di primeru é bende agu. Para alén di djuda nha mai na bende na bandexa na tabuleru sima es ta fla drops, txupeta, e bolaxa, e dosi, kes kuzinha si. Aves tenpu di mangi é mangi, tenpu di pésigu é pésigu, mankara, kes la. Dipôs disu é na tenpu kenti, alvês na na féria, mas é na féria klaru, pa na tenpu skóla nha mai ta poi foku pa N ba skóla. Nu ta binha nu ta kunpra nos jelu ku nos baldi di agu nu ta N ta saíba N ta kumesaba ta bende, ta bende agu. Dipôs disu pa N fla un trabadju própi ki N kumesa pagadu fin di mês é na loja xinês, staba na féria di nha désimu primeru anu, Pusiau ki yo kumesa ben mas pa la bu ta kre Ta kre kunpra. kumesa ser indipendenti ka si? Não só, é kel ku ta kre pô na pé, ku bisti, ku kunpanha minis, ka kunpanha minis pô, mi N ta sigi nha própi stilu i bu ta kre ganha un dinherinhu pa ka fika tudu óra ta fronta bu mai, bu sai. Nos rabidantis, ken ki é mai ki ten mai rabidanti é ka tudu kuza ki mininu kre ki es ta pode kunpra, nton é kila, dja foi nha primeru, era saláriu 6 kontu. 6 kontu na Era loja 6 xinês? kontu, sim. Foi, foi bom, foi uma experiência, mas N kaba pa disisti, N ka txiga nem txiga fim di mês. Pamodi bu xinti kansadu bu. Kansera nem por isso, mas é é pamodi tratamentu mesmu. Tratamentu. Tratamentu mesmu i Tin ten muitus kuza pur tras disu, si bu sabe tudu kuza o nau, até porque é un kuzas ki N ka ta kre mutu entra en detalhi, mas es ten abitu ku ta kre sanha, bu sabe, mi sa ta studaba, N ka sa supostu ba pasaba pa kila, e ka era ki nisisidadi isensial, né, é luxu, é luxu, nton dipôs N larga da mon, N larga pa la. Na kel époka bu fla 6 mil, oji en dia, ami N ta lenbra inda na kel époka di 13 mil, ki kel saláriu subiba pa 13 mil, gósi axu sta na 17. N kumesa Nton, trabadja sedu, désdi 6 kontu. kel 6 mil éra kel saláriu mínimu na altura ô éra kel saláriu ki xinesis sa ta pagaba? Bon, mi parse ma éra na altura kel saláriu mínimu. Ah, ok. Es ten kustume ki kumesa paga na saláriu mínimu. Na saláriu mínimu, né? Agó, nton, sima dja bu fla, bu tive un infánsia meiu xeiu di tudu, né? Bu kumesa ta trabadja, ta djuda bu mai bende desdi sedu. Kes kuzas ki el ta bendeba na tabuleru, é kuzas, dipôs ki bu kria li, bu ta xinti vontadi di kume-s ô di tantu kume-s bu perde vontadi? Bon, primeru dexa peta ku drops. Gosi N ka ta mutu liga kila pamodi asukar. Sima Asukar. nunka N ka ta pensaba ma algen oras ki kria ma ta tra sensia di kusa doxi. N ta atxaba ma sima mi era laskadu na kume drops ku xupeta ti N ta nhimi ma xupeta ma ta fla si ka bu nhimi ta straga-u denti. Ma gosi N ta sa ta tadja nhas mininus ka nhas nhimi xupeta ma bu ta sai sin. Ka ta inguliba Sensia ta xingua sai. nau. Xingua inguli so si era pur asidenti pa Pur inguliba di mi asidenti. pa mi no. N gostaba di brinka ku el pa N fase bola ku kel asin. I otus kuzas ki N ta xinti vontadi di kume go é dosi, ma alves dosi di azedinha, kes kuza asi. Kes más kazeru. Kes más kazeru, ya, mankarinha, ma tanbe dosi N ka ta mutu ten kel siensia mas. E rapuzada di vez en kuandu, nha mai antis di ba N dexa el ta fazeba rapuzada. E N ten marka rapuzada na nha rostu pa ka skese. Kel na kel na Kel na testa? testa li. Modi ki kontise? Pa kes ki es konta-m, Ah, nha bu ka ta mai, lenbra? N ka ta lenbra un anu i tal. N tinha un anu i tal, pa kes ki nha mai konta-m. Rapuzada ta fazedu tipu ki óki asukar dizendereti ku poi kel kor ku ba puxa-l. Antis di bu puxa-l, ten kel prusesu ku ta spera pa e fria un bokadinhu, pa e ta fika-u sima un plástiku diretedu. E di la na spera pa fria na frijidera, kunfiada ba mexe prontu. Bon, stória interesanti. Ago N ta kria sabeba más di bo oji en dia. Dja bu papianu di bo na bu pasadu, mo ki foi, mo ki mo ki bu kria, mo ki foi bu primeru trabadju i gosi, modi ki bu ta diskreve bu kabesa, kuzê ki bu ta faze? Gosi atualmenti N ta trabadja Oia koinsidênsia, N kontinua trabadja ku Xina, né? N da uns voltinha, N torna para. Ten alguns kuzas ki ta permanese. N gosta N sta na mini merkadu Santa Catarina. Dja N ten faze 9 anu la, pratikamenti. E di la surji monti transformason di la. Mi é mai di 4 mininus, nha. E esi é batalha tanbe sta na trisa ku skola, sta la trabadjadera, studanti, mãe, esi. Bu ka kre kontanu kuze ku kuze ku sta studa? N ta faze kursu di ingles na Universidadi di Santiagu, sta na sigundu anu di kursu ta disgabidja. Bu ta xinti ma di un sertu forma ma ser mãe di 4 fidju ta ta ka trapadja, mas el ten si inpaktu na bu formason akadémiku i tanbe na trabadju. Bu ta xinti kela? É un dizafiu, prinsipalmenti mi kantu N kumesa, kantu N faze matrikula N tinha 3 fidju. Dja na fin di primeru, na inísiu di sigundu anu dja N staba grávida di Eliezer. E e foi más difísil pa N konsilia gravidez, skóla, trabadju. Mas e e bai, N tive ki konversa, un konversa mesmu franka, mesmu franku mesmu ku nha patron, pamodi dja N pensaba nisu muitu tenpu atras, ma é kel, é kel persistensia, kel foku, é kel fitxa koraji pa bu Pa bu fla faze kela ki N kuzas. kre, kela ki N kre, sen xinti medu si e fla-u nau, asin. Mas é difísil, é difísil na más trabadja na mini merkadu, ta iziji txeu di bo pa sta la, é ka Kuzê fásil. ki kuzê ki bu ta faze la mais ou menos na La nu ta bu fase mini tudu, merkadu? sima Xina ta fla ki nu ta pidi trabadju li tudu kusa. Tudu kuza. La é djuda minis na diskarega, kes ki é pizadu rapaz ta panha es, ma kes ki nu pode ku el nu ta panha, nu ta linpa, nu ta linpa tudu, kaza banhu, linpa loja, linpa stanti, prinsipalmenti produtus, ruma, faze rumason é parti ki N gosta txeu di ruma i ruma produtu novus ki ben N gosta txeu propi, da presu mi pontu mi la mi un piesa fundamental i da presu faze fatura tanbe sima tenpu ba ta bai N ben prende faze fatura tudu kes presu dja N tinha na kabesa dja dja se gasta N ta konsigi kubri-l pamodi N sabe Kada klienti kazu ke ses preferensia, kuza ke sta prifiri y presu ki ta varia konformi kuantidadi ke sta kunpra. Ta da pa E é odja, isu. ta da pa odja ma sinhorita é trabadjadera y organizada, gosta di organiza organiza kuzas, bu ka ta pensa na kel na kel kuza pamodi ta parse ma dja bu adkiri txeu konhisimentu la na kel ária la, nton Sertu. nunka bu pensa na abri bu própriu negósiu, na ben da vida. Algu ki bu gosta txeu? N gosta txeu i N ta pensa nisu há muitu tenpu so ki kel kuza so pensa. So pensa. So pensa i ka pô-l na prátika mas i N ten N ten N ten un grandi Gostu di ten nha lojinha, si ka pikinoti pa N sta dentu balkon N ta aruma nhas kuza, da algen presu, bindi, fla obrigada ti otu dia, N gosta. E N gosta kel txeu i. kontatu ku pesoas. Izatu. I a kel é un pontu forti la nha trabadju tanbe, N ka ta ngaba nha kabesa ma i txeu algen ta fla-m di manera ki bu ta akolhenu, ku ta splika-nu kuzas asi é txeu inpurtanti la. Mi N ta faze Pamodi? isu pamodi si N sabe ki N tene ténpu, ya, N ta sklareseu, N ta sklareseu, N ta atendeu. Há dias li, bu ka ta lenbra ninhun momentu ku txiga, pamodi mi N txiga di pasa un, é ka vergonha, pô di nha parti ka foi vergonha, ma N xinti un bokadu diskonfortável, pamodi mi komu tanbe N ta trabadja diretamenti ku pesoas, senpri ta xinti kel nesesidadi di leba pesoas algu bon, si kre bu sta na bu dia mariadu. Nton, às vezes ta txiga situasons ki pesoas, bu ta txiga nun lugar pa atendedu, es ta tratau diferenti, bu ta fla kila kila sa ta traze si problema pesoal pa trabadju. Nton, a dias li txiga di kontise un kazu engrasadu ku mi, bu ka ta lenbra di ninhun abo? Bo, mi N ta lenbra un resentimenti li, na un kantina bera di skola, undi ki minina nu txiga la nu pidi pon. E pergunta, nu pergunta-l presu dipôs e e tinha un kara meiu fitxadu, nu si sta kansadu, sei la. E sirvi pon, dipôs e pidi más un, di la kumesa figura kel rostu go. E torna panha kel pon e traze, amigu paxadera go fla, pidi más un bes, bu odja purki ta fika. Má dipôs ki N sai go, N ben. N ben arma tenta intende-l, talvês el sta kansadu, talvês el sta preokupadu, talvês el ka ben tomadu, el ka ben tradu, ten kes la pa sa mes trabadja ku piriúdu, si el ta di sedu bu ta bai ti 3 óra, 4 óra pa bu tradu, é isu. Como es ten ki xinti asi esa esa na si fase e ten ki ta aproveita. Esa na splora. Daqui a pouco vai crescer não só sendo falador de línguas, mas também tocador de viola. É, né? Então, assunto que nu ta ben conversa hoje ta bai um bocadinho, já nu pegaba nel, ma di tanto da rodeio já é pa nu torna da ré pa trás pa nu txiga lá, que é puerpério. Puerpério é ka un kuza ki li na Kabu Verdi, pur izénplu, na prátika nu ta odja pesoas ta aborda-l ku un firméza ki txeu bês es ta ta ser nesesáriu. Má na teórika é klaru, pur izénplu mi dja N txiga di faze un trabadju akadémiku sobri, é un kuza ki lógu na faze-l N xinti ma é un asuntu ki nu ta meste leba pa pesoas, prinsipalmenti pa mães ki muitas das vezes ka ten noson. Si é mãe di primeira volta prinsipalmenti, nton é un asuntu bastanti pertinenti, já ki pa munti algen es ta parse stranhu kel nomi puerpériu. Ta konsigi splika-nu, fla-nu é kuzê asi na prátika? Ami di nha parti, pa N ser sinseru, so N da konta kel nomi li dipôs ki N ten Eliezer. Pamodi kuzê, N staba ta na Insta ta tenta djobe nhas koizas la, dipôs N odja un kumentáriu, un pikenu vídiu sinhora ta fla ma ki fazi orível, ma el ta spera ki ta pasa lógu kes kumentáriu. Dipôs N fla, ah, é kel-la nton ki ta fala puerpériu. Má sô ki kontise un inpaktu dipôs ki N oia kel kuza, es ta flaba si. Mi tene dor, mi sta sufri txeu, mi ta spera ma ta pasa logu, ma kel-la ki é parti ki ningen ka ta odja. Dipôs kel otu fla si argumentadu, Nhos ora, nhos pidi Deus pa da nhos forsa, é mumentus inportanti undi ki bu fidju ta transforma mutu rápidu sen bu kunpanha. Tipu, pi apruveita u másimu. Ki ben kumesa ta rifleti, pur koinsidénsia, nu ben faze un trabadju tanbê na sobri kel-la. É kuzas ki ta pasa dizentendidu mesmu na nos sosiedadi li, li kabuverdianu. Pamodi é kuzê é ki faze? É kel fazi dipôs di partu. Mudjer ta sta grávida, dipôs ki ten fidju é kel é kel fazi la. É kel fazi la e ta kumesa logu dipôs ki bu ten bebê. E ta bai uns dos, kuazi uns dos mês dipôs ki bu ten bebê. Alvês ta dipindi tanbê ki ta prulonga más txeu. Pois. Ta prulonga más txeu bu fika na kel fazi la. Nton é é si N intende dretu é mais ou menos dja bu sprimentaba el, mas bu ka tinha noson modi ki el ta txomadu. Izatu. I dipôs ki bu ten kel noson bu pasa bu pasa ta xinti-l ku más inpaktu. Bu ta xinti-l. No inpatu i ate bu ta xinti kel vítima tanbe. Ma ora sima oras ki bu sta ta tratadu di un manera i bu ka sabe ma kel manera sta eradu, bu ta xinti normal. A partir di algen fla, ah, e a ta faze injustisa ku bo, bu ta ben xinti kel rivolta, bu ta intende kela? Nton é akilu ki ta falta-nu txeu bes, ten konsiensia di algu. Mas é tãu inportanti nu ben ku kel asuntu li pamodi Si nos nu sa ta odja ma na momentu ki dja bu ten konsiensia di algu, el ta ben fika-u ainda más pezadu pamodi dja bu toma-l na un sentidu tãu asi. La sin sin ta ser inportanti fala sobri pamodi ka bali pena bu dexa la ta afeta-u sen bu sabe kuzê i óras ki bu sabe kuzê pa afeta-u ainda más. Sin, é pamodi bu ta tenta ser forti, imajina dipôs di partu, bu ser forti di pontu di bu ka Abala e un kuza ki ta kontise pur natureza. É ka bo ki sta ser fraku na kel momentu la. Kila ki pesoas ka ta persebe otora, prinsipalmenti na nos kontestu kabuverdianu, na Santiagu, pratikamenti kes zonas pa fora pa ai. Bu gravidez foi resenti, bu ta lenbra mo ki foi kel prosesu di sta gravida, di karega un vida? É, N ta lenbra, N ta lenbra, komu N ta lenbra? N ta lenbra era Ben sentru di saúdi tipo dja N kumesa ta suspeitaba e staba ansiozu nha pai di fidju nha maridu. E foi un bebê planiadu ka si? É. Ah e si é bunitu, é bunitu di odja. É planiadu e tanbe ta jera kel ansiedadi tenta spera testi da puzitivu o nau. Dja N fazeba uns dos testi da negativu dipôs N para. N fla ami N ka sta faze mas si bu kre ben bu ben N ka sta faze testi mas pa N gasta nha dinheru gasta dinheru staba diskulpa mas pior é ki el atxa un riskinhu pa xinti kel Bu ta bai ku kel tristeza expectativa ai des bes i ka foi go. Mas foi foi asi N fika kel atrazu na mi é normal kel-la ka ta justifika gravidez é normal un semana alvês ti dos semana. Dja pasa dos simana, N fika la. Era dia, dja N gana fazeba testi dia 14, mas N ka fase. N ka faze pa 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 N fla na, si N disepsiona N ta pasa kel dia tristi. Dipôs N ba faze dia 15, N ba konsulta, N simula. Dia 14 di. 14 di fevereru. Ah, dia dos namorados, ka ta da pa pasa na kel klima. N kria fazeba pa 14 pa daba un prizenton. Ih. Mas na kel suspeita pa N ka kai na más un disepson, N ka faze. Algun tinha uns dorzinhu xatu, N dispista mas na konsulta. N txiga, txiga nha vez, fladu é kuzê, N fla nha rixa djobedu, ok. Perguntadu di di data di menstruason, N fla, ba kunpra testi. Dotora faze testi i vira kel parti ki ta poi kes riskinhu pa el, ami sta, el ka ta fla-m e ka, el ka ta fla-m mo ki da. N fla, sinhora, nha sta gravidísima. Nen ka grávida, gravidísima. N sai di la kontenti, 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 bu ta xinti, nossa, é un benson, bu ta, bu ta palpa bu korpu, bu ta fla dentu mi sta un vida la. E imajina dipôs ki N fla nha maridu nton, foi. Foi ainda un emoson ainda maior. Muitu bon, muitu bon mesmu i grasas a Deus nha. Nha gravidez kóre tudu dretu, komu di kustume di kes otus, né? N ka ten kes konplikasons. El foi un bokadinhu más puxadinhu, má é normal, agu di levi si. Pode djobe-l, pode djobe-l. Dipôs di, bon, sa ta mamenta más pa la, óki ben para di mama, pa ngama subi un bokadinhu má. Ah, ok. Pa ken ki konxe-m é sénpri sexy, sénpri mudelu. I kes parti. Ki N pode fla é más diskonfortável, el ta kumesa la dipôs di 5 mês pa la. Bu ta xinti kel pezu na pé di bariga, más pa nos ki ta trabadja, bu ta faze un bokadinhu di sforsu bu ta xinti-l. I óras ki bua pa 8 gó ki txoma diabeti. Ta xinti diskonfortu txeu. Bu ka ta anda faxi sima bu ta pode, má sima Sima Ntuia sta fla na kes vídius di memi, bu ta fika mo patu, bu ka bu ta kua kua kuasi. Pamodi bu ka konsigi faze pozi mas bu anda, bu disfila sima bu ta andaba. Sobri kes, diskulpa, sobri kes dizejus ki nu ta, ki nu ta nau, ki nu ta, sin ki mudjeris ta xinti, e ten kel stória ki senpri ta fladu, ah, si bu xinti vontadi di kume kel-li, bu ka atxa. Sera pa Mininu kila ta nansi ku rostu sima tal koiza. Sera pa kila pa ser mininu tinha rostu di kantu kuza. Pamo ten otu lugar na kume un kuza na mumentu bu ka ta tene-l o e mesmu ki algen ba faze pa da-u e ka ta fika-u sima kel ki bu dizeju, bu dizeju propi ja. Ma e ta varia, ten oras ki bu ta, ami oki N sta grávida pratikamenti e N ta kre kume kumida di algen. Kumida Di di meu algen N di ta bo kume nau. tanbe ma N ta kre di algen, di algen oki dan ki fari ki si na kel ora o sintoma sen nha kre dan faxi, epa! Bon, na txema kel é un sintoma ki mesmu algen ki ka sta grávida às vezes ta xinti, mesmu ta xinti-l. Ten vezes ki bu ta xinti gostu di kumida di algen diferenti ki di bo, un diferenti bon pamodi bu ta kume-l ku amor. É sima sai di rotina na kaza, manxi bu linpa bu kaza, Alvês ta ti ta da kel pregisa, ma so a kaza di algen. Ku atxa un kuza Un novu, xuxu. un novu bu ta faze-l di un jetu ki na bu kasa ta Bu ka ta kusta-u. faze, é. É tipu kel-la, so ki na gravidez go é más intensu, é más intensu, tanbe ta varia di pesoa pa pesoa. Ten algen ki nen di algen ka ta ka ta sta sabe. N ta agradese Deus, na gravidez N ta kume diskonta sen prubléma. Bon, isu já é é kel é kel pontu é kes pontu sábis ki bu ta ki bu ta pasa na bu gravidez. Bu ta konsigi lenbra si un parti di bu gravidez ki foi txeu signifikativu pa bo, ki tevi txeu inpaktu pa bo? É, N ta konsigi. É kel gravidez li, sima nu kumesa ta papia, é planejadu, N kria tudu diferenti, né? Guarda mumentus, kunpanha na faze ecografia, nessa aquilo. Txiga na kantu mês, 7 mês pa la, nha maridu podu vistu. Ai. É. Ami, kel dia ki el ba praia, N kumesa xinti un kuza stranhu. Dja bai, ami preokupadu, so N ta txoma-l tudu óra. Éra normal, pui el tinha kantu ténpu ku dukumentu déntu i ka ta sai, ka ta sai. N tinha na kabésa ma ka ta sai, ma nha bebé ta nanse, ma el pode ter kuzada vistu. Ba ta un kusa, bu ta fika inosenti na tenta pensa na bu ladu, ta skese ma prusésu ka ta dipende di bu pensamentu. Pois. É, txiga kel óra, txoma-m, N fadiga, N fla-l é kuzê, el fla-m ten novidadi. Ami na meiu di trabadju N kumesa txora dizisperadamenti. Txiga kasa N laba losa txora. Parse ma agu ki N tra di odju más ki kel agu ki N ta laba losa ku el. E txiga N ka papia ku el. N ka konsigi fla non a N ka papia, N ka papia, N ka papia manxe sedu N ka papia so txora, so txora. Dipôs el ben tenta vos si manxe txora si mi go é pa N da ataki abo mo ki N ta fase abo sta li, sta li, nha mai sta li, bu mai sta li, bus mininus kes otu sta li. Ka simé, óki un bai la N ta fika mi sô, N ta sta lonji nhos é más piór. Má mi, sima Neina fla, ka fika kansadu. N dura ku nhemi kel kusa ba inguli, N tinha ki aseitaba, nada fase, pode buska bida midjór. Nu sabe tudu kel ki nu krê li, mésmu ki nu ka tisa ti nu baza sorris nu ka ta konsigi. Ku mésmu fasilidadi ki óras ki sta la, ya. Dja ten ki aseita e ka kes vistu prolongadu moda vistu di studanti ki un anu, si era si, ta da pa speraba faltaba pratikamenti 3 mes, sertu? E julhu ki e bai, e bai na julhu, agostu, setenbru, outubru, faltaba pratikamenti 3 mes pa e bebe nase. Sima ta ta prusima go, kes fazi, imajina kes fazi ki mas mudjer ta sta mas abilitadu kel ki el anda si, el kumesa ta anda tortu ku el li, oras ki N sai di trabadju, nu ta trabadjaba djuntu. El ta spera-m, ta fla, Bu ka ta anda faxi, má ten un dia engrasadu, N tinha bariga mariadu. Ami staba N ta anda na rosiadu ki dja N pasa-l, el ri, el ri, el fla, Tomara ki bariga ta bira-mi tudu santu dia. Asi nu ta txiga kaza má faxi. I ba ta bai txiga maridu N larga trabadju pamodi dja sta kuazi momentu di ten fidju i N manxe ba trabadju, N ka ta paraba pa N organizaba ropa, kes kuzas ki N mesteba kunpra, tenta arruma kaza di otu jetu i N nkontra ku skola, mininu sta torna volta regresaba pa skola na setenbru, N para. Kontinua más difísil, juntadu ku sodadi, juntadu ku kel sonhu ki N kria realizaba, gosi óras ki bu ta ba ten fidju ka sima antis, bu ta ten un akonpanhanti. É é un kuza mutu inpurtanti ki es faze gosi na sentru di saúdi. N ta lenbra na primeru fidju N fika la mi so. É primeru fidju ku kes dor e kuzas novu. N kria nha mai la djuntu ku mi. Bu mai ta intende-u, bu sabe modi pa konsola-u kel mimu ku ta tene. N staba más jóven inda, ne? Kuazi adulesenti. N ten primeru fidju ku kuazi 19 anu, 19 anu kuazi 20. I di la, ma gosi dipôs ki N bai fladu bu ten direitu un akunpanhanti, logu ki N fladu na últimus konsulta N fla-l. Yeah, N fla-l. Expectativa I logu própria ma el ki ta ser bu akunpanhanti. I logu ki el kumesa akunpanha na kes últimus konsulta ki ki el podu vistu. Eu. É, ma prontu. I sima ta ba ta bai dia ta perta, dipôs é kes diskonfortu, bu ka ta durmi, más bu ka ta durmi. I úniku kuza ki ta alegraba bo, ki ta N ta kridita ma tudu mudjer, é óras ki bu bebé ta mexe, bu ta suporta tudu dor, kel óra di deta ki bu ta xinta ô ta deta, bu ta odja-l ta luta, nhos ta tenta konversa entri nhos. I tanbe kel kuza ki sta teknolojia ta aprosima, kizê, ta uni-nu más txeu gósi. Bu ta fecha mala 24 horas su kre basta bu ten mega dja ta diminui un poku kel sodadi ta pui bo tantu bo komu algen ki sta lonji ta faze parti di bu vida li. É. Bom, histórias emocionantes, mas ami N ka ta txora faxi. Então, vamos lá. Dipôs ki bebê nase, dipôs ki bebê nase, kel bu fla bu txiga di xinti kel puerpério, ki ki era nos asuntu prinsipal mas oji anu li. Ma e ka ta fuji ainda. Nton, dipôs ki bebê nase, modi ki modi ki foi? Kal ki kes mudansas, tantu fíziku kuantu emosional ki bu txiga di xinti? Primeru dia, na kes dikorer di partu, é kel ansiedadi, kes kel fadiga ki dor ku ta xinti, ku ki intensidadi dor ku ta pasa, mesmu ki bu priparadu na konsultas prenatais, ma eu sei kada kada partu é un partu. Dipôs disu kóre dretu grasas a Diós é kes dores, logu dipôs sima na puerperu ten kel primeru fazi, dipôs ki bebê nansi, dos óra dipôs. Bu imajina bu sta grávida, bu kaba da lus, ta plasenta dja sta retiradu, jogadu fora, ta ben kel txeu forti dor, kel kontrason. Ami na primeru bes N pensaba ma N tinha más un bebé la. N fla sera ki N sta grávida dja mi N ka da konta? E bu ta xinti tipu ki bu tene algun kuza ta move, ora ki bu sta grávida bu ta xinti bu bebé ta mexe, ta move dentu bo. Bu ta xinti, imajina, bu da lus ta xinti kusa ta anda dentu bo, ma nos gentis ta fla i bu úteru ki sa ta inkaxa, involuson uterina, e ta ben, e ta ben tenta ba lugar na kel, e ta, kel sangramentu, bu da lus, dja bu ten fidju ta kontinua kel sangramentu, i e ta due bariga txeu mesmu, i mas e ta kontise mesmu ki bu kexa infermeru o dotor, bu ten ki ta sufri-l. É prusesu, é natural. Dja sabe ma é algu ki ten ki ta kontise. É prusesu natural. I dipôs disu, ku bai pa kaza, se partu normal, ku bai pa kaza i bu ta. Bon, N ta fala na nha kiston, mi N ten tudu 4 fidju partu normal, N ka sabe kuzê ki sezária, nen N ka kre sabe. I N ta kridita ma partu normal ma é más. Mi é más sábi pa mudjer pa vive purperu. Pur bu ta pasa kel dor na partu normal antis, pa xinti, pa sufri dor, dipôs pa bu faze tudu forsa pa djuda bebé ben mundu. Má na sezeriana nau, bu pode te xinti dor má ku faze sezeriana bu ka ta tene kel dor ki mudjer ta xinti na partu normal. Sô ki ta ben kuzê okontráriu, óras ki bu ka ten fidju gó, kel dor ku ta xinti di operason ku fazedu. Tudu kel-la. Kel Bu ta konsigi move sima bu ta kre, mesmu ki partu normal bu ten ki ta faze ripozu tanbe, ma na sezária é diferenti. Nton, na kes primérus dias. Mesmu, diskulpa N korta-u, mesmu kuzas óras ki di forma natural, pur más ki e pode dueu sin, ma e ta kontinua ta ser midjór, afinal é natural, e tinha ki kontiseba di kel. Di kel jeitu, né? Sertu, i nos korpu é inpresionanti, dipôs el torna volta kuzas anormal, ma kel volta anormal ki ten kel prusesu. Na nos mudjer parida volta anormal é kel fazi, é kel puerpério. É, é kel. Dja N obi txeu grávidas ta fla ma dipôs ki na kel fazi di puerpério ma es kumesa ta fika ta faze xixi txeu. Tipu ta fika ta xinti xixi tudu óra, mésmu seius, mama, bus mamas ta kumesa ta duê. Na fazi É kuzas ki bu txiga di na fazi xinti? puerpério ô antis? Antis? Não, na puerpério mesmu, Dipôs óras ki ten fidju, Aham. mi N ta xinti xixi ta fika o más frekuenti antis di bebé nanse na kes Ah, na últimus kes últimus dias. dias di gravidez, pamodi sima el ta ba ta dixi, el ta ba ta aperta-u bus órgons. Yeah. Di la, imajina si un bixiga éra si. Bu presiona-l el ta intxi más faxi, dja bu ten ki esvazial más faxi, más tudu óra é kela. Mas dipôs di kela mi na nha kazu N ka ta lenbra, mi na nha kazu N ta fla ma diminui, ago seiu gosi ma gosi kela é un prubléma ki Txiga di afeta-u txeu? Afeta-m na kuazi tudu gravidês, na tudu bês ki N ten fidju, diskulpa. E primeru bês N fika stranhu i nha mãe sta djuntu ku mi. Ta sanha ta fla, Kura minu leti bordinha sordinha, poi mi na boka, so ki bebe é pikinoti, se stomagu é pikinoti, e ka ta suga o sufisienti pa e dexau bu seiu mas mas moli pa leti ka junta, é resén é resén nasidu i bo é resén da lus, ka si? Bu ta fika ku kel produson di leiti, nton bu ta pasa kuantidadi ki bebe ta meste. Kuza ki ta kontise é ki el suga un bokadinhu i pa pior ki pa inkrivel ki ta parse kada bes mas ki el suga mas leiti dixi igual ki ta intupi. Mama ta intxa, mama ta subi mi fika sima galinha, mi fika ku ku brasu asi. Sima N ta flaba di di kel dor na mama, petu ta intxa-u. E ta due dimas i si bu ka sabe lida ku isu bu ta kaba pa pa frustra. Bebe ta durmi na kel ultimu bes li N fika ku petu dja intxa N ka sa kuse N ta fase bu ka ta deta brasu ta fikau si pamodi oki e intxa e ta okupau li. Bu ta bu ka ta konsigi deta brasu i nen bu ka ta konsigi deta propi na kama dretu, nen di si, so si bu fika si, mas bu fika ta presiona ku mon si. N bai internet N djobe kuzê ki N ta fase, N tenta odinha, staba di noti, mas di noti di sedu bebê ta mama txeu di noti, oki el durmi mas mas txeu si ta ta afetau mas, i di sedu ta sta movimenta okupadu bu ta xinti inpaktu mas txeu. I N kumesa ta odja nen bu ka ta konsigi pega biku pa gordinha kel li tipo tra esesu ó ku tra esesu pa esvazia kuzê ki ama ajuda-m é masaji N tenta masaja masaja ma ku kuidadu di ku jetu ta due ta due pa fronta bu ten ki ta pega un kuza ki sta intxadu ta due-u pa bu presiona na el mo ki ba ta bai pur isu ki Na kel kumentáriu ta fla pa nu apruveita o másimu na kes primerus dias di nos bebé. Óki ta xinti a pas. E kuzas kes mudansas la N ta kridita ma é nesesáriu kontise ka si mé di un sertu forma nu ten ki ta ben sabe lida ku el pa ki tantu bo komu mãe komu bebé tanbe fika dretu pamo mesmu kes ki N ta kridita N ta kustuma fla ma kuzas emosionais ten kel ten mas inpaktu ki as vezis propi kel emosional ta leba bu xinti algu fiziku nton imajina un mãe xinti ansiedadi kel inseguransa prinsipalmenti kes ki é mãe di primera volta ta fla. Mo ki N sta ta ba kuida di nha fidju? E txoru, tudu kel-la é kuzas ki ta leba-u a frustra, ta leba kel ki txeu bês sientifikamenti na medisina nu ta fla depreson pós-partu, ki é kel fazi ki óras ki mudjer txiga e ka sabe kuzê más ki e ta faze. E é prigu pamodi ten mães ki às vezes pode txiga di maxuka bebé, pur izénplu, mésmu sen krê, pamodi N ta kridita ma ninhun mãe di se konsiensia san ka ta bai maxuka un bebé. Nton, N kis, N kis i N ta kridita ma txeu pesoas ten noson disu, mas ka tantu na si, na na rial dakilu ki é kuza, na si íntimu. Nton, na kontestu kabuverdianu li, modi ki bu ta atxa ma pesoas sa ta toma isu? Kel fazi di puerperio li, primeramenti Se ka nos di gosi, nos jerason, es ka ta sabe kuzê ki é kel-li. I dipôs i é kuzê, grasas a Deus dja bu da lus dretu, dja sta. Du réstu é bu sforsa bu sabe di kel bebé. É kel-la, es ka ta leba en kónta bu kabésa mo ki ta sta. Tudu kel I mudansa ku ta pasa, imajina di noiti pa dia bu dja bu ten bebe, bu korpu ta ben kustuma ku novu prusesu. Na kel prusesu di bu ben ten leti, bu petu ta intxa, óki bu ten fidju bu bariga pa volta lugar, bu úteru pa volta lugar, kel evoluson uterina. Kes dor ku ta xinti tudu dia, inda ku ben di ospital, kes dor di bariga forti ku ta xinti, bu ten ki ta sabe suporta tudu isu i fika forti i kalmu pa bu amamenta kel bebe. Pa E ken ki ainda nunka ka amamentaba, ki ka ta konsigi, ken ten ken ki ten biku tudu feitu, ki bebe ta txiga ta pega, ten kel ki ka sabe, i na kes primerus dia ki bebe ta pega biku ta parse sima ki el ten spinhu na boka, e ta due. Pega biku di Biku di mama? mama, Ah. sin, e ta due, bu ten ki ta ragala odju pa pa poi, bu ten ki ta sforsa, e ta e tantu dor ku ta xinti pa neutraliza, pa ignora, pa pudi kuida di kel ser pa frenti. É pur isu ki txeu mães ta kaba pa frustra, ka ta suporta xinti kel dor, un bes bai, un bes bai, i tenta kalma, foka pa sabe di kel bebé. É I kila kel ki. di diskulpa-m di novu, di un sertu forma ki el ka sabe lida ku kel fazi la oras ki kumesa ta peza-u, el ta ben afeta txeu na kel bebé, na kel kriansa, pamodi kel fazi la logu ki bu bebé dja nase, dja sta na bus brasus, nhos ta ben kumesa tudu kel prosesu djuntu, bu ta pasa bu puerpériu djuntu ku el. E ta ben iziji ki bo bu sta dretu pa bu fidju pode sta dretu. La sin é kel, N ta kridita ma é kel momentu krusial pa bu dizenvolve kel konekson bo ku bu bebé. Pamodi óras ki bu ta amamenta, sénpri na kes konsulta pré-natal es ta fla-u ten ki ta sta kalmu. Lógu ki ten fidju es ta es ta fla-u na kes primérus dias ku ta bai. Imajina bu ten ki ta sta na un lugar kalmu, kabésa konsentradu, ka foka na un prubléma pa amamenta. Li Kabu Verdi ka ta da. Kel leti ta sai, ta produzi más. Imajina bo sta ta amamenta, sta txeu barudju, ka ta konsigi konsentra, ta fika ta fla-nu para, kel ki la. Bu ta kaba pa transmiti-l pa bu bebé. Ten ke, ten kel tradison, axu ki e ka ta djuda nen un poku, ne? Imajina, N ta ripara ma óras ki mães ten ten bebés, logu. Pa pode kontinua? Logu óras ki mãe ten bebé, nton el ta ben ta resebe vizitas. Izatu. Nton, imajina, bo dja bu ten fidju, bu ta meste di apresia kel momentu, bu ta meste di kuidadu, sin, mas pa bu xinti kel preson, pesoas sa ta ben djobe-m, ten ki ta sta nun lugar ki ta da pa resebe pesoas. Nton, tudu kel preokupason la e ta kaba pa. E ta kaba pa afeta mãe i otomatikamenti mãe afetadu bebé ta xinti inpaktu. É kuzê, nos na Kabu Verdi, N ka pudi fla nos pa fora, nu ten kuzê ki agrada pesoas ki ta ben. Pa isu nu ta sufri na nos peli pa nu agrada argen. Imajina un mudjer parida, argen sta ba la, e ta preokupa ku kau si sta dretu, kila kila. Pur isu ki é txeu inportanti kel apoiu. Famílias na bu redor pa apoiau. Famílias sta la, para alen di e ta faze kumida e ta dau. E ta dau instruson si bu ka sabe pega bê dretu e ta djudau. Ale el ta kuida di kaza el ta resebe pesoas ok ta vizitadu sin ma na kes primerus dias bu ta sta kansadu pa prenhe kansadu oki bu da lus bu ta kre diskansa dipos bu noti ta bira dia dia ta bira noti tudu misturadu bo ta kre durmi ale algen na porta ale rabulisu e ta fikau tudu. Tendênsia própria óras ki algen bai Abo invés di bo bu pega bu mininu, algen fika la nhos pode konversa, tendênsia é bo bu labanta bu faze keli bu faze kela. Exato. I pesoa sta la Fika ku na mininu. djobe E mininu. dipôs ten pesoas ki ta fla, nau bu ten ki faze, bu ten ki faze akilu, sô ki gósi na jerason ki nos ta vive i gentis grandis, monti a parti, kada un ten se filozofia di vida ki ta fla-u, ta inxina-u. Yeah. Si bu mustura-l ku siênsia, ta fika konfundidu. Ken ki kria más pa fóra, es pode ka xinti kel-li, pamodi es ta kustuma désdi pikinoti sisti ses tia, mãe, ô ki ten fidju, kasa di algen xeiu i kes kuza, kes tradison la, mantega i vinhu, i kel-li kel otu. Dja el ta kustuma ku na se kabésa. Má bo ki ta vive más pa sidadi, Bu ta ben oia kes informason na internet asin pa inkunpanha bu ta xinti i kes la mesmu ki es xinti algun kuza es ta ignoradu ta fla no bu sta na kabalindadi o algu asin bu sta dretu mininu sta dretu kuse mas kal ki preokupason ku tene so ki ta kaba pa inpakta tantu di fora komu nos di sidadi é kila. Pois, na é kel kuza ki nu sta ta falaba na inísiu, bu ka ta sabe, e ta e ta afetau di sertu forma mesmu ki ka sta tãu vizível pa bo. Óras ki bu ka sabe, bu ta ben sabe e ta pezau ainda más pamodi dja bu ten konsiénsia del. I na kes entrevistas ki mi N txigaba di fazeba kantu na mumentu ki N realizaba kel trabadju sobri puerpériu, é más própi na kes zonas rurais. Bu ta odja klaru ma ten un karensia di kes informasons li pa pesoas. Nton, di un sertu forma, kes mãe, kes, prinsipalmenti kes ki é mãe di primera volta, es ta es ta ba kaba pa xinti un preson, kel preson sosial ki ka é nada agradável pamodi menti di pesoas é forti. Nton, é tãu forti pa e toma akilu ki ta agrega kuantu akilu ki tanbe ta Ta pul pa baxu, ta dixi-l. Ago, mo falando em dixi-l, né? Mo ku xinti ma bu autoestima fika dipôs ki bu ten fidju? Mo ki bu xinti bo em relason ku bu kabesa? Bu kumesa ta xinti menus bunita, más bunita? É modi? Bu ta kumesa djobe frenti, tras, imajina bu ta fika ten ta kada mudjer ta varia. Mi na nha kazu N ta fika más fraka, nha korpu si ki ta reaji ta fika más fraka, si kre bo sa ta kume. Es ta fla medu mamanta, medu mamanta, N ta pensa ma é medu da bebê mama, ma é ka kel. N ta fla, no, mi N ka ten medu bebê mama, mi ta ten bebê mama, é ka kila. É óki ta toma-u mama, bu korpu ka ta kunpanha pa subi di pezu tanbê mesmu. N ka sa splika kili dretu, mas. Dja-m, axu ki dja-m arma, dja-m arma persebe. Sin, i dja bu ta xinti alvês más seku, bu ropa ka ta pô-u más. I bu ta tenta adapta ku ropa e kuzê é prisizu bu konsentra kal ki é bu foku bu foku é kuzê bu bebé ku vida ku saúdi prioridadi é bu bebé bu korpu é muda bu ka staba mo patu ta anda gosi bu ta anda dretu mas pa la bu korpu ta ben subi naturalmenti di un dia pa otu bu korpu ka ta subi é prisizu nu foka na kel ki é isensial kal ki é prioridadi i dipôs o restu E lá dia pa naquele, dia. lá naquele, kal ki é prioridadi, sabendo ma prioridadi é bu bebé i ma bu bebé sa ta dipende di bo, automatikamenti bo é obrigadu a prioriza bu kabesa tanbê. Exatamente. Lá ki ten kel kuza ki senpri N ta fla, pa un bebé sta dretu, mãe ten ki ta sta dretu, Mãe ten pamodi ki sta dretu, bu ten é. ki ta tene un aredor ki ta akolheu, un algen ki ta ajudau, sima N flaba, é txeu inportanti moda prizensa di pai. Mi na nha kazu na ultimu Ten gravidez. palavras, dja tran palavras di dentu boka. Na ultimu gravidez, bon e ka sta li, e ka sta li fiziku ma e ka e ka stivi lonji tanbe, tudu dia ta txoma ta papia, mãe ta ben, irma, tiu, sabe kila tanbe é txeu inportanti ta tenta Ta da pa ajuda, xinti. mas é kuzas ki bu ta kre, bu ta kre fika bu so tora nisu, bu ta kre durmi mas txeu. Bu ta kre algen tipo é é komu ki bu ta kre bu ta sta un bokadinhu egoista pamodi bu ta kre bu tene kumida kaza linpu ma bu ka kre prezensa di algen txeu djuntu ku bo bu ka kre rabulisu e Bu kre pesoas pas. bu tene kabesa levi alves txeru un kuzinha gua ta dixi bu ta lansa bu ta xinti kel txeru ka ta suporta kada algen ku se txeru di perfumu ta ben e I na kes primeru fazi bu ta tene mutu kuidadu ku kel bebezinhu ki nase, manera di pega, manera di pega, manera di brinka ku bebe é un kuza ki ta mexi kabesa i bu ten ki i bu ten ki kuze si bu kustumadu ku ser mas tradisional. Bu ten ki nguli kela, bu ten ki nguli isu pa ka fai disfeita, pa bu ka Pois a fla, na, e ten fidju dja e fika kabesa bariadu, ma e ka si, e ka e ka ate purki na PMI, na konsulta na internet, na kes piskiza sientifiku bu ta atxa e ka e ka kuretu. É ka kuretu bu pasa bebe di moi a moi, resen nasidu, se peli é sensivel, e ten ki ta ben adapta, ki bai mas pa la un mes, dos mes, dja e ganha mas imunidadi, e ta sta menus frajil di resen nasidu. Ma ta kabia pesoas bu redor tene kes informason li i prioriza. Mi gosi N ta fla algen ta ten fidju, N ka ta txiga pa N bai kel ora pa N ba djobe-l, pa N toma mininu, pa N xinta na se kama, pa N kili, pa N kila, pa N labuxa se fidju na mi. Pamodi N ta lenbra kantu ki éra nha kazu, modi ki N ta kria. Kel otu ku ka ta liga, má e bu sabe abo, bu sabe ki óra ku ta txiga na algen. Pois. Nta, nta oja N konxe pesoas propi ki ses fi, ses bebé é ka pa toka i mi N ka ta, N ka ta bai julga pamodi N ten kel noson. É klaru ki, pur izénplu, bu ka ta kre pô ten bu bebé gosi li Pa parse algen pa bai pa txiga pa pa da-u bebé beju, pur izénplu. Ten pesoas ki ten kel ábitu di da bebé até selinhu. É un kuza ki N ka ta atxa korétu pamodi nos nu ta kume monti kuza, nu ta sta en kontatu ku monti kuza. Nton, modi ku ta bai na un bebé ki nase kel óra ki pode panha un infeson, pur izénplu, rápidu. Bu ta bai faze kes tipu di konportamentu la. Nton, N ka ta julga óras ki N odja un mai ta ta ten kel kuidadu la ku se fidju. Sô ki é inportanti rialsa ka ten ki ta ser isesivu a pontu di bu xinti ma ma si pesoas faze kel-la ma bo bu ta sai di kabésa, pur izénplu, ma bu ta frustra ku isu. E ten e ten ki ta izisti un ikilíbriu na tudu ki nu ta faze, ne? Pois. É. É kel-la, pamodi i un selinhu, saliva en kontatu ku peli ta ta transmiti monti baktéria, mas imajina fla nau ku nha bebe biju, el ta fla é bo bu fita, bu sta na fita, ah tudu kel ki faze disu ka móre, é kel kuza, mas so ki nu sta na ténpus mudernu, kuza sta ta muda, algen ta piskiza pa ivolui, nton ma prontu. Ten ki otu parti. Tu ku poi fé na Deus, nada ka ta kontise. Klaramenti. El ta fika asi Nton ta é balansia. ekilíbriu, é kel kuza, é Nton. ekilíbriu. É sabe modi ku ta pondera kuzas, undi ku ta poi kada kuza. É kontestu ku sta inseridu, é algen aburidor, é kela ki ta inporta. Nton, gosi li su tivesi ki falaba ku daba un mensajen, mandaba un mensajen pa nos gentis la na kaza sobri kel inportansia ki é ten pesoas pa apoia-u na kel momentu di ki bu sa ta pasa tudu kel transformason tantu fíziku, emosional duranti puerpériu. Kal ki é mensajen ku ta pasaba prinsipalmenti pa pais, pa pais, N ta fla pai, pa pai ki é kel ki ta sta más pertu di mai duranti kel prosesu la, ki ta sta i ki devia staba ne, pamodi ten kazus ki ka ta kontise, é un kuza ki sosialmenti inda meste tratadu, meste djobedu. Prinsipalmenti na nos sosiedadi kabuverdiana. Sa meste txeu formason na kel parti la. I pais ta sta mutu auzenti na faze ses papel nisu. I es ten ki ta sta más prizenti, non só prizenti, i kes ki sta prizenti tanbe pa fase ses papel ben feitu, é ka só dja ten fidju bu bai ku un kasa di algen bu poi múzika e ten ki labanta pia sirvi kumida, nau, bu ten ki ta apoial, ma ten txeu ki ta fase, e ta dexal deta, e ta bai trabadju, e ta pripara kumida, ale e ta txoma si mai ta ben djudal, ale e ta sabe modi ki e ta faze kuzas, tipu bu ten ki ta prioriza. Saúdi mental i fíziku di kel mudjer pa el fika dretu i pa el kuida di kes nhos bebé. I i famílias ao redor tanbê, ken ki pode djuda, pode djuda, má non pa bu ba inpoi un kuza. Nau, na Kuzas nha ku ténpu preson éra ka ta si, bai. na nha ténpu éra si, ten ki ta kontinua si. Nau, é si. I kel i pa mai prinsipalmenti N ta fla-s, nu apruveta. Nu aproveita o máximo, nu nu trabadja nos kabesa o máximo pamodi nos sosiedadi sta tudu misturadu, sta resenti, sta antigu, tradison é tudu envolvidu. Nu ekilibra. Óki nu ekilibra kuzas, nu tenta pondera kuzas ponta e ponta, ma nu aproveita o máximo nos fazi puerperu pa ser kanpion, pa lenbra-l, pa lenbra-l Sen sabi, dor. sen un dor, izatamenti, sen un dor, sen un trauma. Ki ninhun mãe ka ta panha depreson pós-partu pa e kuza ka sabi. I dipôs é un fazi ki ta selera, kel bebê ta kes nossa gente kel-li ka ten konparason. Bu é bu fidju riba bu, ami N ta pui nha bebê óki N xinta N gosta gosta na trabiseru, ta fika li sin sin. Di un semana pa otu semana ta pasa, si kabesinha sta li. Dja sta ta djobe li, ta djobe la, kel durmi tudu ora, kel larga korpu, e ta pasa-u nun piskar di odjus. E ta pasa faxi. Nu vive nos fazi purperu ku informason, ku idukason, ku konhisimentu, ma nu vive-l sobritudu ku amor na nos fidju i kuidadu pa nos kabesa prinsipalmenti. É, su ka kuida di kabesa ka ten, ka ten Pois, kuida di ka ten fidju. komu kuida di nos mininu. Midjor, N ta atxa ma maior forma propi di bu di bu transmiti amor, di bu mostra amor pa bu fidju é kome es ta kuida di bu kabesa, pamodi di un sertu forma e ta inpakta-l txeu, e ta inpakta-l txeu, mesmu ki nu ta fla ai kriansa e ka sa ta intende, Ka bali kriansa pena ta bu intende. faze, bu tene kaza linpu, bu faze bu bon kumida saudavel, bu menti sta perturbadu, bu kabesa sta xeiu, bu ten ki ta papia ku mininu más altu, nau, kontrola bu kabesa, bu spiritu. Bu ta transmiti pas, siguransa pa bu família. É. Bon, nton mensajen ki sa ta fika é pais más prezénsa, ta kridita non só kel non só kel ajuda finanseru ki txeu bes ten ten pai el dja engravida un mudjer, pur izénplu, el sa ta faze ses vida. E sta na se trabadju e ka ten tenpu pa e faze un otu kuza. Pur izénplu, pa e djuda mudjer troka un dodóti, ki é fundamental pamodi ten mumentus ki mudjer pode ka sta ta pode própi. É un óra ki bu ta krê durmi ma bebê ten un bokadinhu di kólika pa e pode toma, faze un tetetê. É ka sô finanseru, é até mésmu kel prezénsa di pai tanbê é inportanti pa kriansa kria ligadu a se pai, pa pai sta la prezenti ta brinka ku el enkuantu na se dizenvolvimentu. Pa bu fika la. Es ta fla Ka ten nada mesmu na midjor ki isu. gravidez kes vozes ki kriansa ta kumesa ta kumesa ta Konversas. obi-nu kes konbersa i bu el ta kria kel lasu el ta kumesa dizenvolve kel lasu desdi ja dentu di úteru imajina desdi ja pai sta la ta toka kel bariga ta konversa e ba ta krese e nase e ta kontinua ta asimila kel voz i e ta dizenvolve kel amor kel afetu mas inda é txeu inportanti. Bon nton dja nhos obi né pais pais ki sta la na kaza prezensa di nhos é txeu é txeu é txeu fundamental na dikorer di prosesu oras ki nhos mudjer dja ten fidju oras ki dja nhos ten nhos fidju é txeu inportanti é ka so jura ku dinheru é jura ku amor é jura ku kel prezensa é jura ku kel apoiu material, djuda-l troka un dodóti, faze un kumida sábi, oferese-l, kuida. I mães tanbê, é inportanti bu prioriza bu kabésa na kel momentu, sô asin bu pode prioriza bu bebé. I pa familiaris ta fika kel mésmu kuza di sénpri, nu djuda sen preson, nu djuda Sendu empátiku, não pensando ma ah mi dja N pasa-l, bo ta pasa-l tanbe, bu dexa di freskura. É ka si ki kuzas ta funsiona. Purperu é ka freskura, purperu é un fazi ki mudjer realmenti ta xinti mudansa, é na kabesa, é bu korpu ta muda, é bu emoson, du nada bu ta txora, mas nu djuda kunpanheru pa vive kel mumentu li di midjor forma. Krê dexa un mensajen final pa gentis la na kaza? Antis di nu tirmina. É kel ki N fla, Nu vive pa tudu bon, primeru lugar pa tudu ken ki sta grávida, bon koraji i kes ki i kes ki dja ten ses bebé inda más ki resen nasidu pa es sabe prioriza ses kabésa, tantu na alimentason, na diskansa, sénpri ki bebé toma si djonginha bu sta si trás bu ta diskansa ki Ki pa nu valoriza kel redi di apoio ku nos i é mutu inportanti i pa nu vive nos fazi purperu másimu pusível pamodi el ta pasa faxi el ta pasa faxi i ken ki sta nos redor tanbe es ten un papel txeu inportanti di di proteje-nu di tenta adapta kuzas di akordu ku nos novu realidadi ka simé i pa nu mante pa nu mante nos tradison ten ki ta mante mas si ta da pa modera un kuzinha nu ta modera sertu. Sen ser sobri purpere un mensajen pa vida. Ah, mensajen pa vida é pa nu vive, pa nu vive, pa nu vive ku pas, pa nu pasa pa nu da tudu algen bo tardi ku bon dia mesmu. Nu ka meste konxe no, nos tudu nos é irmon, nu ka meste konxe kunpanheru. Óras ki nu é un pedra dentu kaminhu, no é ka mi ki poi, panha bu tra. Panha bu tra bu ka sabe ken ki ta afeta, ka simé? Óras ki algen meste apoiu, nu ka si ke nu ka konxe, nu ka meste ke konxe, nu djuda. Nu vive filis, nu vive na pas, nu ser onestu ku nos kabésa, nu ser onestu ku nos prósimu, nu ama, nu kuida. Afinal, é na kel djuda algen ki nu ta kaba pa djuda nos mésmu, né? Izatu, tudu kel ki nu faze pa prósimu, nu ta faze pa nos mé. Bom, então assim nu ta termina nos konbersu sabi di oxi. Sabi i txeu informativu tanbe pa mi mesmu ki dja N tinha konhesimentu sobri tema é senpri é senpri bon agrega mas sabi kuzas ki senpri ta fujinu i pode pasanu dispersebidu. Nton nos é gratu pa bu prizensa li. Obrigada mi ki fika. Nu ta konvidau mas vezis pamodi. Di da bu tene. Com certeza. Ta passa. Então, pessoal lá de casa também, nós é grato pa nhos ki sa ta assistindo. Gratidão nhos tudo e é isso, junto pa liberta, pa liberta ki kuzas ta começa ta flui ku equilíbrio. Nu ta vive, nu tem ki vive, né? Então, nhos subscreve na canal e nhos fica dreto. E nhos toma nhos chá também pamodi di nós já nu toma, sta dosi propi.